Sekumpul mengumpul banyak ulama, kumpul bersama di majlisnya. Seorang guru lautan ilmunya, Syekhana Zaini mimpin ta'limnya. Berbagai ilmu diajarkannya, segala ilmu fardu ainnya. Tauhid dan fikih juga tasawufnya, semoga Allah balas jasanya. Duhai guru ayah kami, engkau membimbing, bimbing roh kami. Engkaulah pewaris nabi-nabi, nyebar luaskan sunnahnya Nabi. Syekhana Zaini Habibullah, Syekhana Zaini Habibun Nabi. Al-Banjariyah
Habsyinya burda dalailnya maulid azabnya semua dibaca الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه علمنا وحبيبنا علينا وشيخنا الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Kemudian bahagian yang kedua daripada sambungan manaqib malam Jumat tadi, ulun bercerita dari sisi yang lain, kurang lebih di tahun yang sama tapi dari sisi yang lain. Jadi perlu kita ketahui juga bahwa Abah Guru Sekumpul itu sampai lebih 10 tahun. Jadi lebih 10 tahun berumah tangga tapi belum dapat anak. Nah itu karena memang salah satu niat kawin yaitu hendaklah bisi anak supaya jadi penerus, supaya jadi pewaris. Nah tetapi itu tadi salah satu daripada niat kawin, ya banyaknya lagi diantaranya supaya jangan sampai berzina, kan kayak itu tah. Nah tetapi ada hiburan sekalipun sidin kada diisi anak sampai lebih daripada 10 tahun, tapi ada hiburan sidin dapat anak angkat. Maka itu ulang telah
dibari anak angkat. Siapa ngaran anak angkat sidin? Yaitu Habib Ahmad bin Muhammad bin Ibrahim Al-Ahdal. Nah itu tah yang ngarannya Sayyid Ahmad ya orang itu talah. Jadi tadi dibari tadilah seorang anak, ngaran anaknya Habib Ahmad bin Muhammad. Nah, Habib Muhammad Al-Ahdal ini sidin seorang habib, kemudian seorang alim pulang. Tetapi sidin ini hendak ditangkap. Kenapa? Karena memang sidin ini adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi barangkali ada permasalahan dengan pemerintah bubuhan Wahabi yang ada di Saudi kayak itu tah. Lalu sidin hendak ditangkap. Ringkas cerita, pada suatu malam Habib Muhammad Al-Ahdal nih, sidin bermimpi ada dua laki-laki datang di dalam mimpi tadi. Jadi ujar nang dua laki-laki tadi najarkan anak ikam nih nah anak ikam nang di dalam parut bini ikam. Nah kebetulan barangkali bini Habib Muhammad ini betianan. Nah jadi ujar nang dua laki-laki tadi najarakan anak nang di dalam parut ikam ini karena itu kisahnya. Padahal Habib Muhammad Al-Ahdal ini kada pernah ke Indonesia, kenapa lagi ke Martapura, kenapa lagi berdapat lawan Abah Guru Sekumpul. Maginnya cuma ada mimpi tadi. Nah itu tah. Bahkan setelah dinajarakan sidin, sebelum lahir anak tadi itu permasalahan sidin sudah selesai. Ya barangkali ditutupkah kasusnya, misalnya adalah apa bahasanya, selesailah permasalahan, intinya kada jadi ditangkap sidin. Kenapa? Karena menajarakan dari hendak memberi anak yang ada di dalam parut lawan Abah Guru Sekumpul tadi. Nah setelah lahir beberapa bulan lalu Sayyid Habib Muhammad tadi membawa anak sidin, yaitu Sayyid Ahmad. Nah waktu itu arwah guru itu masih di Karaton, masih di Karaton. Lalu diterima oleh Abah Guru dengan senang dan gembira pulang. Kenapa? Ya nomor satu nih lah, artinya biasanya anak angkat itu kan gasan memancing nih, supaya baanakan biasanya orang kada baanakan lalu mengambil anak angkat supaya memancing, supaya bini kawa baanakan. Ada ini tanpa meminta orang nang memberi. Bahkan pulang ngaran Sayyid Ahmad ini orangnya orang Arab, Habib pulang ya Allah nyata bungas benar. Jadi dengan senang hati diterima. Kemudian umbah itu ujar Habib Muhammad, setelah pian terima, yang penting diserahkan sudah bahwa anak ini ulun dariakan lawan pian, tetapi ulun izin membawa bulik pulang. Kenapa? Karena ini hanya beberapa bulan. Ulun minta waktu sampai kurang lebih 2 tahun gasan menyusui. Itu tah. Jadi dibawa bulik pulang ke Makkah. Nah, setelah dibawa bulik ke Makkah kurang lebih 2 tahun datangan pulang Habib Muhammad tadi lawan membawa anak sidin, hendak diserahkan bujur-bujur ya Allah, hendak diserahkan bujur-bujur. Waktu berdapat Sayyid Ahmad tadi tah lawan Abah Guru Sekumpul itu kisahnya aja langsung ba'asuh di asuhan Abah Guru, langsung baungah-ungah, langsung model rasa kuitan bujur kayak itu tah, model rasa kuitan bujur. Bahkan pulang sampai taguring di asuhan Abah Guru Sekumpul. Nah itu pun terjadi lawan Rasulullah juga. Ada Al-Kisah Zaid bin Harisah kalau kada salah adalah. Nah ketika datang Abah Zaid tadi yaitu Harisah hendak membawa Zaid ke kampung halaman, tetap ujar Zaid, aku ulun bahe lawan Rasulullah aja di sini. Padahal hendak dibawa kuitan, tetapi modelnya umbah berdapat lawan Rasulullah tuh rasa Abah sorangan sudah. Nah kayak itu juga Sayyid Ahmad tadi ketika berdapat lawan Abah Guru Sekumpul menahu bahwa ini kena nang maasuh seorang kayak itu tah. Nah kemudian setelah sidin tadi bisi anak angkat tadi telah ya jadi hiburan lah. Tapi sampai 13 tahun juga sidin tetapnya
kada beanakan gitu tah, sekalipun tadi anak angkat tadi biasanya orang sebagai pemancing, tapi tetapnya kada beanakan juga. Lalu sidin apa? Ada isyarat, ada isyarat daripada Rasulullah barangkalilah untuk kawin nang kedua. Itu tuh untuk orang kawin nang kedua. Lalu sidin kawin. Jadi sidin kawin nang pertama itu di tahun 1975 lawan orang Martapura, putri daripada Haji Sulaiman. Nah itu bini sidin nang pertama. Adapun bini sidin nang kedua, sidin kawin tahun 1988 lawan orang Kandangan, putri daripada Haji Abdul Muin. Itu salah. Nah, berarti kan 75 sampai ke 88 kurang lebih 13 tahun gitu tah. Kemudian pulang setelah itu kawin pulang sidin lawan nang ketiga. Nah itu tak kawin nang ketiga. Lawan orang mana? Lawan orang apa ngarannya nih, Amuntai kalau ada salah, lawan orang Amuntai itu di tahun 1992. Nah itu tak. Jadi 1975 sidin awal kawin, kemudian 1988 sidin kawin nang kedua lawan orang Kandangan, kemudian kada beanakan juga ulang di tahun 1992, lalu sidin kawin nang ketiga kalinya lawan orang Amuntai. Kayak itu kan Kandangan sudah, Amuntai ulang. Ya seperti itu juga Rasulullah. Kawin lawan kabilah ini, Nabi kawin lawan kabilah ini, itu ada siasah muluknya. Kenapa Rasulullah kawini kabilah ini? Supaya kabilah ini beriman lawan Nabi. Rasulullah kawini kabilah si B misalnya, supaya si B itu sekeluargaan, kabilah-kabilahnya sekampungan beriman lawan Rasulullah. Nah itu tuh termasuk siasah ngarannya kayak itu tah. Nah di antaranya juga sidin mengawini orang Kandangan, mengawini orang Amuntai. Bahkan karena sidin ada juga mengawini orang Barabai. Itu siasah muluk, artinya ada ikatan emosional sehingga bebuhan Kandangan, bebuhan Amuntai, bebuhan Barabai datang berbondong-bondong umpat belajar lawan sidin. Kenapa? Karena merasa bahwa sidin ada bisi bini di Amuntai. Nah, itu tuh. Jadi model kayak Rasulullah lah, seperti itu juga Nabi mengambil kabilah-kabilah ini, mengambil kabilah itu supaya menjadi siasah muluk kayak itu tuh. Setelah kawin nang ketiga, lalu kawin pulang nang keempat. Nah, itu nah, tetapi lah ngaran perkawinan ini ya ada ngarannya perceraian. Ada ngarannya perceraian. Lalu sidin menceraikan salah satu daripada bini sidin empat tadi. Berarti 4 kurang 1 berapa? 3 ya kalah. Nah setelah itu sidin kawin pulang. Nah, seikung lawan orang Barabai, lalu kembali menjadi 4 pulang kayak itu tah. Jadi ada bini sidin yang dicerai, tapi tetap baik kayak itu tah, tetap baik. Bapak kenapa jadi cerai? Ya barangkali intinya sederhananya tuh jodoh habis. Intinya kan itu lah, jodoh habis. Nah tetapi masih baik. Kenapa? Fa imsakum bima'rufin aw tasrihum bi ihsan. Kayak itu. Buktinya apa? Setelah bini tadi dicerai sidin, kemudian setelah tuntung idah kawin beanakan, itu nang mentasmiahinya abah guru sekumpul juga pulang, artinya tanda baik kadeda istilah cerai nang bakalahian kadeda. Kayak itu tah. Memang sederhananya itu sekadar habis jodoh ya sudah gitu tah. Nah kemudian di tahun 1994, nah ini pulang 94, itu sidin bermimpi. Napa mimpinya? Mimpi dibari anak oleh Rasulullah. Jadi di dalam mimpi itu Rasulullah model kayak memberi anak lawan abah guru sekumpul. Beberapa hari dilihat, oh ternyata bini sidin nang kedua. Orang mana tadi? Orang Kandangan kah? Itu menunjukkan tanda-tanda kehamilan. Makanya bini sidin apa? Anak pemberian Rasulullah. Kenapa? Karena memang sebelum betianan itu sidin bermimpi bahwa diberi anak oleh Rasulullah.
Nah, kemudian di tanggal 6 Januari, kalau kada salah lah, 6 Januari 1995, tadi kan betianannya 994, kemudian barangkali 94. Kan 9 bulan nih lah. Nah, kemudian 95 tanggal 6 Januari lahir anak Sidin yang pertama, yaitu yang diberi nama adalah Muhammad Amin Badali. Nah, itu telah. Nah, ini pulang ada ujar guru ciri-ciri wali abdal. Ciri-ciri wali abdal itu memang kada beanakan. Itu ciri-ciri wali abdal memang kada beanakan. Nah, tetapi ketika wali abdal tadi beanakan, maka berarti menunjukkan Allah Ta'ala angkat derajat Sidin menjadi wali kutub pulang. Itu tah. Nah, jadi kisahnya ujar guru-guru telah berkisah. Ketika abah guru itu beanakan, itu menjadi kabar gembira bagi murid-murid. Kenapa menjadi kabar gembira? Karena berarti guru seorang ini sudah diangkat oleh Allah menjadi tetel wali kutub. Nah, kayak itu modelnya. Jadi selama wali abdal memang kada beanakan. Nah, tapi ketika meningkatkan ibadah, tingkatkan ibadah, lalu berubah menjadi apa? Lalu beanakan, maka menjadi tetel Sidin menjadi wali kutub tadi. Kayak itu tah. Kemuliaan, jadi kenapa jadi himong? Kenapa? Karena memang kemuliaan murid itu tergantung kemuliaan guru. Sekalipun lain inya, sekalipun lain inya, cuma gurunya, cuma perlu diketahui kemuliaan murid itu tergantung kemuliaan guru. Guru semakin mulia, maka murid pun semakin mulia juga. Modelnya adalah kita beumpat di pesawat nang larang palahin sedikit tah. Nah, itu tah daripada pesawat nang kada larang. Itu tah pesawat nang buruk lawan pesawat nang hanyar kan beda sedikit. Itu tah itu juga kemuliaan murid tergantung daripada kemuliaan guru. Nah, kemudian kita taruhkan lagi di tahun 1996. Nah, lahir anak Sidin yang kedua, yaitu adalah Ahmad Hafi Badali. Nah, itu tah. Jadi Muhammad Amin, yang kedua Ahmad Hafi. Anak Sidin adalah. Nah, tahun 96 itu juga Sidin mencerai bini Sidin sekaligus dua. Nah, itu tah. Kan tadi 4 dicerai sekaligus 2, ya tadi habis jodoh tadi. Nah, berarti sisa berapa lagi? Sisa 2. Nah, tetapi kada lawas menambah pulang seikong. Berarti kembali berapa pulang? Kembali kepada 3. Nah, sampai Sidin meninggal dunia, bini Sidin 3. Siapa? Nang seikong tadi Urang Martapura, cucu daripada Guru Anang Sya'rani Arif. Nah, itu tanah nang di kampung Melayu. Sebelumnya waktu mengaji lawan Guru Anang Sya'rani Arif itu sudah awas kisahnya nih lah. Tahun tadi sudah kita kisahkan dan bersambung nih lah. Cuma kita bulikakan sedikit dah. Jadi kisahnya Guru Anang Sya'rani Arif tadi Sidin banyak bisi kitab, cuma kadida kawan gasan mutolaah. Waktu berjalan di Darussalam, abah guru sekumpul ini kitab aja nang diikuti. Lalu ditawari oleh apa ngarannya Guru Anang Sya'rani Arif, hakon lah ke rumahku kita bermutolaahan kitab-kitab Sidin nang banyak itu dimutolaahi. Model kayak murid membaca di hadapan guru, baca terus. Akhirnya tamat kitab. Tuntung Darussalam biasanya Sidin saja. Tuntung Darussalam, tuntung juga seluruh kitab-kitab nang dimiliki oleh Guru Anang Sya'rani Arif. Itu tah. Ngaran tamat Darussalam berarti kan ganal juga sudah toh, dewasa juga sudah Sidin tah. Ya nang kesanya karena kasasayangan Guru Anang Sya'rani Arif ditawari, artinya hendak jadi minantu Guru Anang Sya'rani Arif, tapi ditolak dengan halus oleh abah guru sekumpul karena memang perjalanan masih panjang ya kalau lah. Nah, itu ya sederhananya tadi pulang kita bulikakan adalah sederhananya karena memang jodoh belum ada, itu aja sederhananya lagi tah. Nah, itu tah. Jadi karena memang panjang lagi perjalanan memantapkan ekonomi kan kayak itu. Karena di dalam fikih itu ada
Nomor satu ada ngarannya rubul ibadah, beibadahan, nuntut ilmu dulu. Nang kedua ada ngarannya pulang rubul muamalah, tuntung nuntut ilmu, tuntung beibadah, hanyar bejual beli, hanyar begawi. Itu jadi ada rubul muamalah. Nah tuntung rubul muamalah ada ngarannya pulang rubul munakahah, hanyar kawin. Jadi nuntut ilmu, ba'amal, nuntut ilmu, ba'amal itu termasuk rubul ibadah nih. Nah, ini rubul ibadah sudah. Nah, tapi karena tamat begawi, ya Allah rubul muamalah ngarannya. Rubul muamalah ada duit, ada ilmu lawan ada duit. Bah ada gagampangan orangnya alim, pulang sugih, pulang bah ya Allah. Takujihing mintuha ya Allah. Nah, itu. Nah, itu hanya rubul munakahah. Nah, jadi sidin memang muamalakan nang termasuk ada di dalam kitab fikih. Nah, itu tak. Kemudian kita kembali pulang ke kisah nih lah. Di tahun 89, nah itu tahun 89 itu perkembangan perkembangan majelis sidin itu semakin besar, semakin pesat. Justru itu kan banyak nang dibenahi kayak itu sampai kada muat waktu itu di Karaton. Mencarikan kisahnya lah. Nah, jadi kada muat waktu itu di Karaton kayak itu. Ya, nah akhirnya ada dua opsi kayak itu. Waktu kada muat di Karaton nih. Ada dua opsi. Kenapa? Karena perkembangan jamaah semakin pesat itu di tahun 89. Jadi ada dua opsi. Nomor satu, tukari rumah-rumah yang ada di sekitar. Nomor dua, atau mencari tempat nang lain kayak itu. Cuma opsi nang pertama tadi jelas sudah sulit. Kenapa jadi sulit? Karena kadang mungkin orang akan menjual rumah 60 parak lawan guru kayak itu talah. Masyarakat kan mungkin masyarakat seberatan kan mau ambil berkah juga kayak itu tah. Otomatis ini opsi pertama kada memungkinkan. Kenapa? Kada mungkin orang bahkan bawa jual rumah. Lawan seandainya menjual barangkali harganya larang juga. Kenapa? Karena sudah ada rumahnya kayak itu. Lalu becarian tempat, di mana tempat ada. Akhirnya dapat di satu tempat nang ngarannya adalah Sungai Kacang. Dulu Sungai Kacang itu dari Masjid Pancasila sampai ke Bincau itu padeda rumah. Bahkan hutan lalu di situ kisahnya. Hutan lalu. Nah, dapat musyawarah ke guru Bangil. Itu musyawarah ke guru Bangil. Lawan guru Seman pun kada ada musyawarah. Jadi musyawarah ke guru Bangil karena memang ini adalah Syekh Murabbi mursidnya sidin nang tempat sidin itu musyawarah itu musyawarah. Ya nak ujar guru Bangil, ayo aja, aku setuju aja ikam nukar tanah di situ. Nah, ada orang bekesah. Ulun mendengar dari guru juga nih lah. Artinya ada orang Sungai Kacang itu nang bekesah bahwa sebelum guru menukar tanah di situ, orang daerah situ juga tuh bekesah dah. Sebelum guru kesanya menukar tanah di situ, itu ada model cahaya nang naik ke atas langit. Itu modelnya kayak itu. Ya akhirnya apa? Karena persetujuan daripada guru Bangil, lalu ditukari sidin. Berapa harga tanahnya? Waktu itu semeternya kurang lebih 3.000 rupiah. Nah itu dah. Bahkan sampai-sampai kesanya ada nang berucap waktu itu harganya 150 rupiah. Semeternya kayak itu dah. Karena memang kada berharga tanahnya. Siapa nah hakon berdiam di situ yang tengah hutan itu. Nah itu. Jadi sidin menukari 3.000 berarti larang juga nih semeternya nang seharusnya biasanya orang berjual waktu itu tolah di tahun itu toh dalam keadaan itu toh 150 rupiah, cuma arwah guru menukari dengan 3.000 rupiah. Ya nang benaik aja tuh ada nang sampai 100 semeternya, ada nang sampai 500 semeternya. Maginnya wah ini sebuting rumah ada nang 1 miliar atau 2 miliar gitu tah. Semakin belarang itu Kang haitsu hallu halatil barokah. Orang soleh itu di mana bemandak, di mana beandak, di situ turun berkah kayak itu. Jadi modelnya yang paling larang nih lah tanah di daerah Martapura itu ya nanti sekumpul situ yang paling larang adalah barangkali nih. Itu.
Sebagaimana pulang nang paling larang pulang tanah seduniaan yaitu tanah antara Masjidin Nabawi lawan Baqiul Gharqad. Nah itu tanah paling larang. Ringkas cerita, lalu gotong royong. Itu telah gotong royong untuk memberasi tahun berapa? Tahun 1989. Nah tahun 90 mulai tak dibangun, itu tak dibangun regol, dibangun musola. Ukuran musola sidin, nang musola Ar-Raudhah nih lah, itu 26 kali 23 meter. Ini barangkali musola nang terbesar, ya lah barangkali inilah musola nang terbesar kayak masjid bangunannya kayak itu ganalnya. Nah itu, ampun kita nang ini gen 13 kali 13, ya lah ganal bener sudah. Nah apalagi nang 26 kali 23, nah itu teh. Itu kan ujar guru semen apa? Ketika berapa ukurannya? Pertama dulu, karena pegang badan nukar tanah, umbah sudah nukar hanya bebadah. Ujar abah guru ulun koler memberati pian banyak banget sudah nang dipigarakan. Jadi kadusah gen pian tahu ulun koler memberati pian. Lalu berapa ukurannya? 26 kali 23 meter. Ujar guru semen itu gen kehalusan masih. Ya itu dah itu gen kehalusan. Dasar bujur kehalusan juga. Lalu Sidin mengambil ngaran Ar-Raudhah. Kenapa? Karena mengambil berkah dengan Raudhatun Nabi supaya bersambung kepada Rasulullah. Apa Raudhah Rasulullah yang ada di kota Madinah. Yang ujar Nabi napa? Ma baina baiti wa mimbari Raudhatun min riyadil jannah. Artinya sesuatu yang di antara rumahku dan mimbarku Raudhah min riyadil jannah, satu kebun daripada kebun surga. Nah, itu. Dan ada beberapa pesan Sidin adalah tentang Musola Ar-Raudhah. Nomor 1 ujar Sidin, Musola Ar-Raudhah ini jangan diubah menjadi masjid. Nah itu tah, jangan diubah menjadi masjid. Jadi cukup ngarannya musola. Ya sebenarnya ada plus minusnya juga sebenarnya. Namun dijadikan musola kan kada kawa etikaf nih. Kayak kita di sini kan musola kita nih kada kawa etikaf. Nah cuma pulang ketika dijadikan musola artinya bebinian nang haid kawa masuk. Nah itu tak amun masjid kan kada boleh masuk. Bahkan ngaran masjid itu kada boleh kita bepander-pander masalah dunia di dalam masjid kayak itu tak. Jadi untuk menjaga barangkali mun diolah masjid kasihan babinian, apalagi kan ada pengajian babinian dah kada kau masuk babinian. Nah itu lalu dingarani musola itu nomor 1. Jadi Sidin musola ini jangan diubah menjadi masjid. Nah, kurang lebihnya kayak itu telah. Kemudian nomor 2, musola ini uji Sidin fungsinya hanya 2. Nomor 1 untuk beribadat, nang kedua untuk menuntut ilmu. Jangan dipakai untuk urusan dunia. Modelnya kayak kampanye partai kayak itu tah. Jadi kada mau berkampanye, tetapi masalah mencucuk Sidin hakon aja. Tapi berkampanye kada apa ngarannya politik praktis kan ngarannya adalah berkampanye kada mau, cuma mencucuk mencoblos Sidin hakon aja. Bahkan sampai di tahun 2004 kalau kada salah ada pemilihan Sidin garing kada kawa tulak itu bebohan petugas nang mendatangi ke rumah Sidin. Artinya apa? Tetap ada Sidin kedekatan dengan pemerintah, tetapi sekadar ulama dan umaro. Ada nang menjauh lawan pemerintah, ada juga kedekatan dengan pemerintah, tapi sekadar ulama dan umaro. Bahkan program-program pemerintah nang dianggap bagus itu didukung. Bahkan Sidin hakon jadi modelnya. Contoh misalnya adalah masalah membuang sampah. Kan membuang sampah itu bagus lah. Nah, Bapak kenapa kan ada foto Sidin kisah membuang sampah kan itu termasuk program pemerintah. Kemudian sampai tadi kita di tahun berapa? 2000 kita ulang lah di tahun 2000 semalam nang malam Jumat tadi di tahun 2000. Nah di situ Sidin sudah mulai garing. Bahkan di tahun 2000 itu juga di tahun 2001 itu Mama Sidin sudah mulai garing juga itu tah. Jadi 2001 itu Sidin sudah cuci darah. Nah, itu 2001. Jadi tahun 2000 itu sudah mulai garing. Sangkan apa penyakit mah.
Jadi obat ya penyakit mah sakalinya haru ginjal sakalinya kayak itu tah umbah dibawa beperiksa kalau Surabaya haru ginjal nang ada nang biasa beperiksa maka mah bari obat mah tambah sakit. Bari pulang obat mah tambah sakit. Lalu beperiksa kalau Surabaya. Jadi ujar dokternya ada di Surabaya, ini ada pian ginjal. Nah itu tah di tahun 2000 tah. Opsinya dua. Nomor 1 operasi ganti ginjal. Nah itu tah ganti ginjal. Cuma biasanya ujar ganti ginjal itu harus orang nang dekat. Nah itu tah harus orang nang dekat. Contoh anak misalnya orang jauh kada cucuk barangkali ginjalnya. Jadi paling kada orang nang dekat yaitu anak. Jadi jadinya namun anak le kasiannya halus-halusan dek aku nang mati berdahulu daripada anak kasian ini halus-halusan. Lalu opsi nang kedua yaitu cuci darah. Nah itu cuci darah. Cuma waktu itu sidin masih mengambil mau obati aja. Nah itu tah kadusah nang operasi ginjal dan kadusah cuci darah karena memang berat cuci darah nih. Pertama beratnya harus ke Surabaya. Nah itu tah. Karena di Banjar waktu itu belum ada. Bapak kenapa sidin memilih diobati aja? Nah itu tah. Barangkali untuk menahan-nahan. Umba itu diobati rasa nyaman, tetapi akhirnya tadi ngaran menahan aja, kada menyembuhkan, lalu bebangat pulang. Ya, nah akhirnya di tahun 2001 sidin awal cuci darah ke Surabaya. Tadi, nah itu tah, umbah cuci darah kan uyuh tuh orang cuci darah, orang cuci darah adalah uyuh, tapi umbah itu dari Surabaya langsung bulik pulang ke Banjar. Kenapa bulik ke Banjar? Karena Mama sidin garing juga pulang, nah itu tah. Jadi seorang garing, kuitan garing. Jadi dari Surabaya langsung sidin ke Banjar. Nah di tahun 2001 itu juga semakin banyak pulang. Tetapi semakin banyak ini bukan nang kadeda pikiran, malah bertambah pikiran apa? Memikirkan tempatnya kayak apa, memikirkan WC-nya kayak apa, sampai sidin memikirkan kayak apa cara orang belajar supaya kayak berhadapan lawan sidin. Ya nang ada timbul ngarannya TV Ar-Raudhah ngarannya kayak itu tah. Nah itu tah di tahun 2001 itu tenang mulai timbul TV Ar-Raudhah. Kenapa? Karena orang semakin banyak kada melihat lawan sidin, sedangkan pengajian sidin ada praktek. Ada praktek sembahyang. Yuk orang nang di rumah-rumah orang kayak apa? Jamaah nang berada di rumah orang kayak apa? Lalu sidin adakan TV Ar-Raudhah. Barangkali awal majelis salim nang be-TV yaitu di sekumpul kayak itu tah. Nah ini melajari pulang bagi kita kada apa-apa masalah dunia elektronik itu dipakai gasan ibadah. Kenapa? Karena kayak mikrofon, bila kita pakai gasan pengajian, maka hukum akhirat. Tapi bila mikrofon kita pakai bernyanyi, berarti hukum dunia. Kan kayak itu tah. TV kita pakai gasan pengajian, hukum akhirat. Tapi bilanya TV dipakai gasan melihat sinetron, berarti hukum dunia. Nah itu. Sampai juga ada radio juga sidin. Maulah radio. Kenapa? Karena kan mikrofon kata kau lagi menjangkau kebanyakan. Lalu ada radio. Cuma radio itu diampihi sidin. Kenapa jadi radio itu diampihi sidin? Karena barangkali sidin tahu ada orang nang mendengari radio sambil bermasak. Nah ini pulang pelajaran. Artinya sekalipun kita mendengari YouTube, sekalipun kita mendengari ceramah di Facebook, sekalipun kita mendengari ceramah di radio atau di TV, tetap kayak apa kita umpat belajar berduduk. Kayak itu tah. Ada ini terkadang sambil mendengari radio sambil apa bermasak. Ada nang sambil mendengari radio sambil bermasak sambil baku tangan aja misalnya telah kan kada beadab kayak itu tah. Ya nang ditutup sidin akhirnya kayak itu. Masalah rekaman sama. Dulu sidin menyuruhkan rekam pengajian. Nah itu tah. Umbah itu akhirnya pulang kadusa direkam pengajian. Kenapa kada dosa direkam? Karena banyak orang-orang nang hendak mendengari ceramah sidin cuma supan datang. Nah itu supan datang barangkali karena seorang ini sudah ulama, tapi hendak aja bahan ceramah. Nah apalagi di bulan Rajab, nah apalagi di bulan Rabiul Awal, hendak aja materi-materi ceramah nih daripada Abu Guru. Cuma supan datang. Lalu berkirim rekaman. Ya ujar Abu Guru apa? Kadusah lagi jadi direkam. Kadusah lagi direkam. Nah itu tah. Jadi ada tujuan yang asalnya menyuruh merekam, lalu kada menyuruh merekam itu ada tujuan.
Nah, tetapi di akhir-akhir ujar Sidin rekam pulang pengajianku supaya jadi simpanan, karena ketika aku meninggal dunia hawa didengarakan kepada anak cucu. Nah, itu tak. Nah, kemudian jadi awal-awal cuci darah tadi Sidin 2001. Nah, setelah cuci darah, seminggu setelah cuci darah itu kesannya Mama Sidin meninggal dunia. Mbak itu cuci darah pulang ke Surabaya. Nah, di tahun 2002 itu Sidin melaksanakan umroh dalam keadaan sakit, itu tak, dalam keadaan garing. Dan sebelum umroh itu juga 2002 tadilah itu Sidin sebelum umroh cuci darah itu sudah ada di Banjar. Nah, jadi di rumah sakit Ulin itu awal-awal cuci darah itu di tahun 2002. Nah, itu tah di tahun 2002. Kemudian di tahun 2003. Nah, di situ pulang Sidin cuci darah ke rumah sakit Ratu Joleha Magin Bakarak. Nah, ini pulang atas bantuan daripada pemerintah. Nah, itu tah. Jadi tahun 2001 Sidin di Surabaya, kemudian barangkali pemerintah memikirkan amun dari Martapura ke Banjar ke Surabaya, Banjar, Martapura, makin uyuh di perjalanan, lalu difasilitasi orang kayak apa supaya cuci darah di rumah sakit Ulin aja. Ada lagi ke Surabaya. Mbah itu dipikirkan orang pulang kayak apa nang supaya cuci darah di rumah sakit Ratu Joleha pulang kayak itu tah. Ya, kadida lagi istilah ke rumah sakit Ulin Magin Beparak. Itu tah Magin Beparak. Nah, kemudian di tahun 2004. Nah, itu tah. Itu maginnya tapi anda bahanu pengajian, bahanu kada, bahanu bulikan, gitu telah kan apa? Tulakan kasakumpul. Sakalinya liburan. Nya kada jadi masalah nang itu nang penting niat. Pian tulah ke majelis taklim sakalinya orangnya liburan. Nah, itu guru nih bongol bener aja ya Allah. Kada tahu bensin tulah kasini jadi bukan masalah itu. Allah memandang niat pian gitu tah. Niat pengajian sakalinya liburan. Nah, bahkan dapat aja pahalanya tah, dapat aja pahalanya. Ya nang sampai di tahun berapa lu kedengar antara 2004 kah atau 2005 kedengar lagi adalah cuma intinya lawas kada pengajian lalu pengajian bobohan binian ngaran lawas kada pengajian itu antusiasnya luar biasa sampai ujar guru nang bekesah waktu itu kami di musola sembahyang subuh itu bebinian sudah bahadang di pintu-pintu musola. Nah, itu tah. Jadi bebina sudah berada di pintu-pintu musola. Bapak lalaki nang bawirit nih. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi ujar guru nang bagesa tadi, kami pun memperacing bukahan. Nah, itu tah. Kenapa? Karena bilanya salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, itu bebinan menyerbu seberataan. Jadi bebuhan lakian imamnya umpat nyona bukan nih ya Allah. Nah, itu tak kenapa? Karena berdesakan lawan bebinian. Ya nang di situ tuh ada apa tragedi sampai waktu itu di majelis sidin ada 3 ikung yang meninggal dunia. Kenapa? Karena berdesakan. Ya, itu tak karena berdesakan saking antusiasnya rancak ada pengajian lalu turun bahkan sidin hadir di yang mengadanya di musola itu antusiasnya luar biasa. Itu tak sampai 3 ikung nang pematian adalah majelis nang kayak itu tak amun kita kada pematian guringan. Iyalah kayak itu tak hanya bangun. Nah, di tahun 2005 tanggal 25 Juli tanggal 25 Juli Sidin dibawa ke Singapura. Nah, itu tadi bawa ke Singapura kan Juli Agustus. Nah, tanggal 9 Agustus Sidin dibawa pulang ke Banjar. 9 Agustus dibawa ke Banjar 2005 nih lah dari Singapura aja dengan memakai pesawat charteran langsung mencatar mulai mulai Singapura ke Banjar kayak itu tah. Nah, kemudian di subuh Rabu, nah itu di subuh Rabu ini pun sudah ada di Martapura nih lah. Di subuh Rabu tanggal 10 Agustus Sidin meninggal dunia. Jadi Sidin meninggal dunia tahun 2005 tanggal 10 Agustus bertepatan dengan 5 Rajab. Ujar guru nang bekesah itu jar waktu di Singapura itu sudah Sidin membaca 2 kalimat syahadat, itu membacanya kalimat tauhidnya membacanya di Singapura. Jadi
barangkali umpah di bawah itu kada bepandar-pandar lagi. Kan tanggal 9 tadi tah. Nah, tanggal 10 sedien meninggal dunia. Allah Subhanahu wa taala alam. Mudah-mudahan ada berkahnya. Mudah-mudahan kita kada dimatikan kecuali bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermimpi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita termasuk golongan orang yang mencintai daripada para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa kulli niyatin sallallahu ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nabatsati bil 'uqad, wa min syarri إذا هزل. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. من أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله إلا الله. لا إله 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 إلا الله. إلا الله. لا إله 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 إلا الله. سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم اجعله وأوصه وأهله وبارك وتقبل الله. اللهم آمين من أنواع الخير بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك ونعود حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة ثم عند الله صلى الله عليه وسلم
وسائر الأنبياء والمرسلين وعليكم الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى شيخنا ورب روحنا بمحمد من بدن اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تعبد من تحلل من رضا الدنيا تقبل الله